Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Roedd prysurdeb mawr yn nhir anifeiliaid. Roedd Mabolgampe Byd Cyw yn cael eu cynnal mewn wythnos, ac roedd y criw wrthi'n brysur yn ymarfer at wahanol rasys. Roedd Llew a Bolgi yn rhedeg y ras deirgoes gyda'i gilydd, Cyw yn edrych ymlaen at gystadlu yn y ras sachau, Jungle yn mynd i roi cynnig ar y naid hir, a trio Gaderyn yn rhoi tro ar daflu bagiau ffa mor bell â phosib. Oedd. Roedd pawb yn brysur. A beth am Plwmp? Wel, y ras wy ar lwy oedd ras Plwmp. Mewn ras wy ar lwy, mae angen trio cadw eich wy ar eich llwy tra'n cerdded neu'n rhedeg o ddechrau i ddiwedd y ras. Nawr, byddech chi a fi yn dal y llwy gyda'n dwylo, yn bydden? Wel, roedd Plwmp yn dal y llwy gyda'i drwnc. Ond a dweud y gwir, roedd yr eliffant hoffus yn cael ychydig o drafferth. A dim ots sawl gwaith roedd e'n ymarfer y gamp. Roedd yr wy yn cwmpo oddi ar y llwy bob tro roedd Plwmp yn dechrau symud. Diolch byth mai plastig oedd yr wy, neu bydde sawl wy iâr blasus wedi cael ei wastraffu wrth gracio ar y llawr. Doedd dim amdani, ond dal ati ac ymarfer ac ymarfer drosodd a throsodd. Bob dydd. Ond wyddoch chi beth? Doedd Plwmp druan dal ddim yn llwyddo i gadw'r wy ar y llwy drwy gydol y ras. O'r diwedd, cyrhaeddodd y diwrnod mawr. Roedd hi'n ddiwrnod braf, felly gwnaeth pob un o'r anifeiliaid yn siŵr eu bod yn gwisgo het ac eli haul, ac yn mynd â photel o ddŵr oer ffres gyda nhw i'r Mabolgampe. Roedd pawb yn edrych ymlaen at ddiwrnod llawn hwyl. Roedd y criw yn teimlo'n gyffroes ac ychydig yn nerfus ar yr un pryd. Ond oedd neb yn fwy nerfus na Plwmp. Beth petai'n gollwng yr wy ar y llawr o flaen pawb? A hynny ar ôl yr holl ymdrech ac amser roedd e wedi dreulio yn ymarfer i gamp. Ymhen hir a hwyr, roedd hi'n amser am y ras wy ar lwy. Anadlodd Plwmp yn ddwfn hmm, a cherdded at y llinell gychwyn. Rhoddodd yr wy ar y llwy a chydiodd yn y llwy gyda'i drwnc. Canodd y chwiban ac i ffwrdd â Plwmp. Canolbwyntiodd yr eliffant bach fel erioed ei blaen. Ac yn lle rhedeg a rhuthro at y llinell derfyn, cerddodd yn bwyllog ac yn ofalus, gan drio'i orau glas i gadw ei gydbwysedd ac i gadw'r ŵyn ddiogel ar y llwy yn ystod y ras. A chredwch chi fyth! Ond fe lwyddodd! Do wir i chi. Croesodd y llinell derfyn yn wên o glust i glust, gyda'i ffrindiau i gyd yn ei gefnogi, yn clapio ac yn gweiddi hwre a da iawn ti Plwmp! A enillodd Plwmp y ras? Wel, naddo. Ond wyddwch chi beth? Doedd dim ots da Plwmp. Roedd e yn falch iawn o'i hun am weithio mor galed i baratoi at y ras, ac am drio ei orau glas. Roedd hefyd wrth ei fodd bod ei ffrindiau ffyddlon wedi ei gofnogi bob cam o'r ffordd. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.